Kukho ixhegwazana elidala endilaziyo elaginya impukane. Imizobo nguClaudia Rueda. Kukho ixhegwazana elidala endilaziyo elaginya impukane. Andiyazi ukuba kwakutheni ukuze liginye laa mpukane. Mhlawumbi liza kufa. Kukho ixhegwazana elidala endilaziyo elaginya isigcawu esajubalaza sadaniza sanyakaza ngaphakathi esuswini salo. Laginya isigcawu ukuze libambe impukane. Kodwa andiyazi ukuba kwakutheni ukuze liginye laa mpukane. Mhlawumbi liza kufa. Kukho ixhegwazana elidala endilaziyo elaginya intaka. Bubudenge bantoni na obo bokuginya intaka? Laginya intaka ukuze ibambe isigcawu esasijubelaza sidanisa sinyakaza ngaphakathi esuswini salo. Laginya isigcawu ukuze sibambe impukane. Kodwa andiyazi kwakutheni ukuze liginye laa mpukane. Mhlawumbi liza kufa. Kukho ixhegwazana elidala endilaziyo elaginya ikati. Khawufane ucinge ukuginya ikati. Laginya ikati ukuze ibambe intaka. Laginya intaka ukuze ibambe isigcawu esasijubalaza sidanisa sinyakaza ngaphakathi esiswini sakhe. Laginya isigcawu ukuze sibambe impukane. Kodwa andiyazi ukuba kwakutheni ukuze liginye laa mpukane. Mhlawumbi liza kufa. Kukho ixhegwazana elidala endilaziyo elaginya inja. Obunjani bona ubudenge bokuginya inja? Laginya inja ukuze ibambe ikati. Laginya ikati ukuze ibambe intaka. Laginya intaka ukuze ibambe isigcawu esasijubalaza sidanisa sinyakaza ngaphakathi esiswini salo. Laginya isigcawu ukuze sibambe intaka. Kodwa andiyazi ukuba kwakutheni ukuze liginye laa mpukane. Mhlawumbi liza kufa. Kukho ixhegwazana elidala endilaziyo elaginya inkomo. Andiyazi ukuba layiginya kanjani na inkomo. Laginya inkomo ukuze ibambe inja. Laginya inja ukuze ibambe ikati. Laginya ikati ukuze ibambe intaka. Laginya intaka ukuze libambe isigcawu esasijubalaza sidanisa sinyakaza ngaphakathi esiswini salo. Laginya isigcawu ukuze sibambe impukane. Kodwa andiyazi ukuba kwakudeni ukuze liginye laa mpukane. Mhlawumbi liza kufa. Kukho ixhegwazana elidala endilaziyo elaginya ihashe. Ngokuqinisekileyo lifile. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.